merpati. Saya datang agak siang, tadi ada yang pulang, pedagang burung merpati. Sekarang jam 10 kurang pagi. Udah mau pulang. Lagi musim sekarang balapan burung merpati. Kapan hari saya jalan-jalan ke desa Taman Kocok, ada lomba balap burung merpati. Coba ke sana. Yang cari merpati bisa datang ke pasar burung Selasaan Bondowoso. Terbang. Harganya 15, 20, 25. Di nempian. Ya benih tu. Nah, Jumpa kita juga. oke. Kali ini video fokus di burung merpati. Sudah banyak yang mau pulang. Merpati hias. Mana ada apa tu? Dek, telur bungkol ni, Dek. Telur bungkol. Telur gurih ni, Tom. Telur gurih. Ini telur bungkol. Sudah pulang. Ada yang pulang. Kurang pagi di sini. Kalau ke sana tidak ada burung merpati. Burung merpati sebelah utara.
Oke, sampai ketemu di video selanjutnya.